Pulyano lam sogo Hamjakma kothoma kokthai entertainment channel lo. Tini ang nor ni logi tongo nor ni bwkha sha Debbarma te o kokthai ni sune ing khanor ni bwkha Prikha Debbarma haike nor pulyan chimi pathak sora khanawi tongdi. Saoi risi bwkha khulogwi Saoi risi bwkha khulogwi ni khao amsukti ani bagwi joli ma tongke. Saoi risi bwkha khulogwi ni khao ani bagwi amsukti joli ma tongke. Saoi risi khabang khulogwi nini khao ani bagwi Hamjakma kerike. Saoi risi khabang khulogwi nini khao ani bagwi Hamjakma kerike. Nangtamoni saijung bezal khaitongba. Nangtamoni saijung bezal khaitongba. Saoi rike nangano ang thangi pai khamunble. Saoi rike nangano ang thangi pai khamunble. Jurklai Hamjakya bonono. Ani Hamjakma no nangasuk sajakliya hinke. Tinini bagwi doga khulujak tongo. Tinini bagwi doga khulujak tongo. Nangni life o je musung tui je tong thok tong tui tongi manai. Goodbye. Tini bagam shuklang khaklai da dini video saldaga nahanai. Video shino dini video saldaga tongka please ke like share comment phone ta pokdi te no tabu no puya channel tongka please ka channel subscribe khanali to haike mango channel support kai tongdi hamba jotonu ka ham karo tongdi.